Simanjuntak. Bona tulang nami Sianturi. Bona ni ari nami Siahaan. Tulang rorobot nami Simamora. Hulahula na marhahamaranggi Sihombing dohot hulahula naposo Sihite. Asa mangarade hamu tulang. Nomor-nomori. Gabe. Boha amangboru, sian hami do jumolo, adong sian hamu. Pinasahat ma tu raja i. Di hamuna hahaanggi nami na hurang hami son. Karna boha pe ampara sidoli, pasahat hami ma jolo ingkon tu hahaanggi nami na hurang hami son. Di hamu hahadoli nami na ro sian Toba. Memang i do tingkosna, dipasahat hamu tu hami, mauliate ma. Jadi bergeser do hita, parjolo ma do sian Sompi ore. Baru sian seterusna do ate, pasahat do angka parjolo. Jadi songon i ma amangboru. Oke. Dos hata, wah, sisada hata hita saluhutna, mamereng tingki. Oke, boru Pansalongan. Pir ma tongtong nimuna, julu-julu ma nang angka pansamotan. Iya, ma tutu. Songon hata ni natuatua, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe parbue pir na boi diboan hami tu pada saat on. Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Iya, ma tutu. Songon i ma hata sian hami saluhutna. Hula-hula. Di haradeonmuna di partingkian on di naung ro hamu mandapothon hami. I ma di naung tangkas songon nihatahon ni tulang i nangkaningan i. Di naung manjalo pasu-pasu parlasaripeon. I ma pahompumu tulang sian bangso ni Tuhanta i. Laos tauduti ma di ulaon na partingkian on na pasahat adat na gok hami tu hula-hula nami marga Sinaga. Las roha nami angka tulang di haroromuna taruli hami di angka parbue pir na binoanmuna i. Dohononna i ma songon hata ni natuatua: Asa bagot na marhalto na niagatan di robean, horas ma hami anakkonmuna na manjalo tangiangnami tu Tuhanta marlumpet ganda badia hamu tu saluhutna hulahulanami na mangalean. Ima tutu. Angka tulang. Basa ma Amanta Debata na olo gabe na olo horas ma tu angka ari-ari na. Ima tutu. Ala ni didok hamu, ingkon na rap marompas do hita. Hami pe hulahula, las do rohanami, pasahat ma tu amparanami jolo. Gabe, gabe. Dapot didok ni natuatua, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Gabe. Damang mulamula, karubu damang dohot gondang somba. Gabe, gabe. Las ma roha ni raja i, dohononna i ma songon hata ni na matua: Tintin na tinopa golang-golang pangarahutna. Songon i pe dalanna i marsomba hulahula i, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Hupasahat ma tu hamu angka tulang. Mauliate ma, pekpek sarumatua, amangborunami dohot namborunami. Gabe parjolo mangihut tondi ni parpudi ma songon i ma. Ie, ima. Songon i pe di pambahenmuna, basa ma Amanta Debata, di hamuna parborunami, tamba ma di hamu, godang ma pinasuna. Ima tutu, tulang. Boha amangboru, boha hami ma. Gabe. Asa tung husame siabe hami, umeme hami. Gabe, gabe, gabe. Asa gabe parjolo mangihut tondi ni parpudi. Bang ma jolo manggondang parpudi, gondang sabe tukang. Gabe. Iya. Tambah ija, tambah ija, i do. Jalo hita hasahatan tulang. Oh. Songon i do di hamuna saluhutna na Ima tutu. Horas tulang. Horas. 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 Naeng pasahat adat na ungkap i tu hamuna raja ni hulahula nami. Huboan hami dison songon tudutudu ni sipanganon na naeng parsaulihononta i. Tung songon on pe raja nami, las ma roha ni raja i. Dohononna i ma songon hata ni natuatua, tintin na tinopa golanggolang pangarahutna. Songon on pe na tarbahen hami tu hamuna raja ni hulahula nami, songon tudutudu ni sipanganon na naeng parsaulihononta, Tuhanta ma mamboan pasupasuna. Emma tutu. Salam sehat ma, salam sehat. Iya, salam sehat. Molo tung songon on pe dengke na boi hupasahat hami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Ima tutu. Horas ma hita saluhutna. Horas. Hupasahat hami, iya, tu tulang, tu tulang. Hupasahat hami ma tu hulahula nami Sidabutar. Jolo martangiang ma asa dibagi sipanganon. Jadi tapasongan jo di hita angka parhobas kegiatan asa martangiang hita. Martangiang ma hita. On ma, songon on ma hita maila kan. Na hudokkon nangkin unang marrangkon. Songon dia do. Mian ni Tuhan. Antong ale Tuhan, pangidoan nami tu Ho. Pasupasu ma pardongan saripeon i. Asa gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga na berbahagia. Hasianku na lagu na uli dia, pajonok ma tu lambung on hasian na burju. Marsak rohangki ito, sai busisaon au molo so huida ho di lambungki. Holan ho do hasian di ateatengku, holan ho do hasian di pusukpusukku, holan ho sasada horampu na. Tiop tanganhon ito, tung mansai gomos, ndang tarsirat hasian au dohot ho. Huboan on, huboan on tu ho ito, tu dia pe au laho. lomo ni roham. Antong mauliate ma di Ho, jalo oloi hami Tuhan, holan di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita on saluhutna, holan ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. pribadi lepas pribadi, apalagi songon masa sonari on kan Covid, alai sehat sude nasa ruas ni HKBP Ressort Selang Buah, jala sehat sude hita na adong di Kecamatan Teluk Mengkudu on. Jadi tu kakak nang abang, dison ro do hami punguan parende sian PPR Selang Buah dohot punguan parende na adong sian hurianta Bogak Besar. Jadi kak, ia di ulaonta sadari on, las ma roham da, songon i nang abang, ia alani naung berkeluarga borunta di bagasan sadari on. Jadi boru kita di rumahnya. Begitu juga dengan boru kami ya. Tadi khotbah pendeta di gereja nang menekankan kepada dame, hadameon di dalam keluarga. Jadilah kau istri yang bijak ya nang, supaya tercapai kedamaian itu. Apapun dia, molo dung dame sian amanta dohot inanta, pasti rumah tangga itu rumah tangga yang rukun dan damai. Itu kuncinya, kedamaian. Hasuhuton, dongan nami parhalado dohot inang parhalado, ro hami amang dohot inang sian resort seluruh Selang Buah di bagasan sadari on, i ma na marbingkas ma i na mangalap pasupasu parsaripeon nangkin anakta dohot borunta di bagasan sadari on. Dan sampai terpecah, sebab Tuhan melepas tangannya. Tangannya, oh tangannya, sebab Tuhan melepas tangannya. Apabila ia jatuh dan sampai terpecah, sebab Tuhan melepas tangannya. Sai sahat ma, horas ma, horas ma, horas ma. Jala dilehon do di hita kesehatan, keselamatan, dohot cuaca na denggan, apala di bagasan tingki on. Dison inang, ro do hami sian hurianta, huria hata i di gokhonmuna, i ma na mangalap pasupasu. do diboto niba sian bagas joro i. Mudah-mudahan ma halak ito niba dison dohot eda jadi keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi inang, ndang adong siboanon nami tumpak na godang tu halak inang, sai las ma roha ni inang, ala nunga dapot be na nijalahan dohot pinarsinta ni halak inang, so sadia inang, jadi songon i ma, maka hita saluhutna na marhite ni roha. Seperti sungai, pastinya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, pastinya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Horas ma, horas ma, horas ma. Dohot Padan Hutabarat, i ma na bingkas ma ulaonta di bagasan sadari on, naung manjalo parbagason parsaripeon ianakkonta di tingki on. Jadi hamuna dongan tubu nami, natuatua nami di tingki on, tung pe so sadia nion pangurupion nami tu hamuna sian na mardongan tubu dohot bere dohot borunta di tingki on, las ma rohamuna jala las ma roha ni badanmuna di tingki on. Jadi di hamuna na dua, Amang Carlos, sonari ho Amang nunga termasuk be. Horas ma di hamu tulang ni helanami. Adong hata ni natuatua na mandok, jolo tintin sanggar umbahen huruhuruan. Jolo nisungkun marga asa binoto partuturan. Marga aha ma tulang ni helanami? Mauliate ma amang rajanami. Pasti sangat kami. Molo marganami marga Lumban Toruan ma amang ampara sini. Mauliate ma tutu di hamu tulang ni helanami, Lumban Toruan ma tutu. Dison ro do hami parboru marga Sinaga. Mandapothon hamu tulang ni helanami. Marbingkas ma i naung ialap beremuna borunami. Alani ampara sidoli, hubaranihon hami mandapothon hamu tulang ni helanami. Asa sisada boru hita di jolo ni amangborunami marga Silaban, i ma marhitehon beremuna. Jala godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Molo tung songon dia pe na boi hupasahat hami ampara sidoli, las ma rohamuna. Sititik sigompangi, hotang golang pangarahutna. Molo tung songon on pe, songon sinamot ni borunta, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Ima tutu. Pasahat angkang siboru. Las ma rohamu ampara sidoli. Ima tutu, gabe. Mauliate ma di hamuna. Hahangginami marhite ianakhonta on. Molo hami na pinapiga ni saripe na parani hamu tu Sinaga, bona ni ari nami Sinaga. Ala marhite boru. marga Sinaga, sude ni marsomba jala. Gabe, gabe. Di parsohoton ni berenami na mangalap borumuna, boru ni raja i, boru Sinaga. Toho ma hita sisada lulu, sisada kahi. Ima tutu. Sisada boru ma hita tutu dipasahat hamu tu borumta i, tu hami, tintin marangkup sagodang-godang na masa masa i bapa. Na ro gabe ma borumta on. Na olo hor, pepet hor ma tu hamu angginami. Apala tu hami, molo hamu di jolo mangihut ma hamu sian pudi, molo hamu di jolo mangihut ma hamu sian pudi. Ima tutu. Sada ma hita marsitamiangan, asa dapot di hita na marampara. Sada ma hita, olo gabe ma ho na olo horas. Pepet hor ma dua sude angka na dua bontong. Tarida do pambahen ni bapa dohot uma dohot angka raja on tu hami, sinamot na nisuhatmu i tu raja i, sagodang-godang ma dipasahat tu hami. Las do rohanami tu. Las do rohanami. Gabe ma ho tu angka ari-ari na jolo sama tari bapa. Tio ma i tio na lehonon. Lomak bulung rasa na salomonmu. Do rujia-rujia na ro sidalan pardeng ni na tio ma ho sona. Dare. Molo umurmu nga bagak, tartuktuk. Molo ndang dipe ho, dapotan pasu-pasu. Ingot na ho, bereng hami angka tulang nami. Di na baen ni rahan, dapot tugu-tugu buku. Lobi untangkan so sahat paminggu. Asa sahat solu, sahat ma tu hita. Hupasahat tu hita lolo, hupasahat tu hita, dipasahat tu hita. Dipasahat tu hita, tangkas ma hamu, horas jala gabe. Ima hata sian hami, angka rasul. Jadi amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe, gabe. Asa naeng marsalamat hami dohot. Oh, gabe, gabe. Main amang. Oh, gabe. Gabe, gabe tulang. Boru nami, boru nami. Las roha nami. Las roha nami, baen dohot do i do. Dohot hami, ula songon ulos ni badanmu. Molo ulos tondi, ula tado, songon ulos. Tung songon on pe na boi silas ni roha, roha nami. Lae dohot do i do. Tulang pola bereng sian harga las ni roha nami, terus ni dalam ni do da. Jadi, tung songon on pe, songon ulos ni dalam ni dalam, ba, las ma roha nami do. Jadi, masa, masa, berarti bujur mulai berkebir, susi, lain, lain bujur, bujur, susi, mata, mata, susi. Masa, bujur, mata, bujur, bujur. Udah hati di, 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 di. Pempeng, asi roha Tuhanta, pempeng saur matua ma, laengku dohot batongku, pairing dohotku, sahat ma ini, sahat ma. Iya, betul, betul. Jadi, Sahat ma sumurna, sahat ma tu bontean Tigaras. Pasahaton nami ma ulosan ni tulangku dohot tongtongku, sai sahat ma tu luhutna. Ima tutu. Gabe, gabe. Na pasahat ulos simatua ma hami, baen ma gondangna. Gabe, gabe. Ima jala jalo pasupasu hamu hela dohot toru. Jadi, di hamu, ya. Anju ma. Non, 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 non. Langsung, non. Songon na nidok ni haduan, tolu mangaringoti. Jadi, di ima nangkaning rohot nami, ima, tanda parohon. Jadi, pesan nangkaning, molo tung adong nangkaning, on, ima nangkaning, siganupan nangkaning, molo nang siparangan nangkaning, nah, molo nang siganupan nangkaning. On, nah, nah. Jadi, songon i ma, nah. Kalau jumpa bapak, bapak, jumpa bapak, Pak, Bu, Mak, gitu ya. Nah, ya. Jangan marah-marah. Ya, jangan marah. Nah, ya. Nah, Pak, Bu. Mak, Bu, Mak. Pak, Bu, Mak. Nah, ya. Jadi, songon i ma. Jadi, silas ni roha nami. Ima, songon na berjalan, songon na berjalan, ayo kita songon na, songon na, songon na, songon na. Jadi, masih roha nami, masih roha nami, kali itu semua pera untuk santai, semua mulus di barang muna, jalan, betul, guru, asma, roha muna. Jadi, songon i ma na buruk to, ya, itu do, lae. Pos rohak ma i. Itu sering masih ajar, ajar hamu, burju tu Borneo Modang. Nah, jadi na sudah pernah kali na Borneo Modang, ya, buat na kata orang kan. Nah, jadi rasa ajar masih tulang, kamu nunggu paham. Nah, mau orang nanti pak kesono na ahai, bang, kok hamu berani. Terus awal kadang tu mana? Ya, na orang aku sih mana paham. Jadi, itu kan. Nah, jadi songon i ma di hamu pada nang. Oh, lama. Gabe, gabe, gabe. Bapak Saulus ma hami, hami. Gabe. Baen ma, ayo coba. Poltak ma bulan masa torang na bere kope au tung masa sonang. Songon i ma di hela nami. Hami pe tung pasahaton nami i ma songon ulos, ulos hela. Laho bolon boru tu ulaon, ulaon pesta. I dope, i dope torop do Sinaga. Dison pe torop do Sinaga tong. Nah, jadi bolon do di marga Sinaga. Baen pake ma on ni mandaron ni paradaton da. Nah, jadi, oh, ada ulos. Mandar, mandar. Jadi, songon i ma. Nanti dimasuk, iya. Iya, mata, ya. Ulos tohonan i ma jo tulang ra, naung tahatai i. Orben naung tauduti tu angka ulos solot. Jojori ma tong, jojori ma. Ini si Panjaitan. Oke. Setiap pengusaha hamu, mana? Isi ma. On ma jo, tolu ma jo tulang. Anakmuna na gabe hela nami, tung mansai uli jala denggan las roha nami tutu, raja ni hulahulamu. Dison do rohami, i ma hulahulamu di na laho pasahathon angka ulos. Asa anggiat ma tutu dalan nami mangida tangiang tu Amanta Debata, asa dipasauthon sude angka na pinarsinta ni rohanta. Asa dohonon do hata na tinggal manata, asa balintang ma inda pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hamu do gabe, ala hubereng hami do hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Sahat ma ulos na pasahaton nami bagasan sadari on. Asa sahat ma panggabean, sahat ma parhorasan tumpahon ni Amanta na martua Debata. Musik. Dison ro ma hami tutu pasahathon angka ulos tu hamu raja ni pamoruon nami. Asa dohonon ma hata na manggohi, asa pinantikhon hujur ma inna tu topi-topian, manang tu dia tongtong mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean Tigaras, pasahat hami ulos on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu raja nami. Tu dia muse amangboru? Adong dope tulang? Pernikahan ni ianakhon nami ma hela nami dohot boru nami. Hela. Tangkas do ra diboto ho, torop do hami angka hulahulam. Pos do rohangku di ho helangku dohot borungku. Jala diida ho do boha di keadaan ni boru nami. Anggo boru nami on ninna bisuk do. Tangkas ala di jolongku do 6 taon on. Husikola do on i ma boru nami on. Pos do rohangku tu ho hela, na gabe ho, na gabe mangalehon angka kebahagiaan tu boru nami on. Jadi tung mansai las situtu do roha nami saluhut nasa hulahulam di na ro ho tu tonga ni bagas ni abang dison. Jala pos do rohangku di ho helangku. Ingkon do denggan rumah tanggam. Adong do hata ni ende na mandok, sapala naung hupillit, sapala naung hutodo, hongkoponku do ho. I do kan? I ma. Jadi so tung disiasiahon ho boru nami on i. Ala songon on ma di angka keadaan pos roham martangiang ho tu Tuhan i, pasti gabe rumah tangga na berbahagia do ho, rumah tangga na sejahtera. Adong do hata ni psalmen i, berbahagialah orang yang takut akan Tuhan. Saya pribadi tahu, kakak kami ini memiliki kekurangannya. Tetapi bangga sebenarnya memiliki kakak yang luar biasa hebat, saya rasa. Kenapa? Di balik kekurangannya ini, dia memiliki kelebihannya yang menutupi kekurangannya itu. Jadi satu sisi saya sebagai adik, di mana kakak ito kami ini yang merawat aku dari kecil, yang merawat aku dari kecil, bahkan sampai sekarang, ito kami ini sayangnya luar biasa sama saya. Makanya, ini kesempatan yang luar biasa. Terima kasih buat Tuhan. Karena kesempatan ini Tuhan kasih ya kami ini, sama lae kami. Jadi pesan kami sama lae, beruntunglah lae mendapatkan kami ini. Kenapa? Karena seperti yang saya bilang tadi, di balik kekurangannya, ada kelebihan yang menutupi kekurangannya itu. Jadi, Bagus apa ya, bagus dia ikatkan. Geserkan dulu siapa ini? Tadi dah. Tangannya pun baru itu. Jadi, mohon ulos deh, saya mulai percepat. Jadi, mohon ulos deh, ulos deh, terpasangkan. Masih ada. Masih setia, mau buka, ulos deh. Ulos deh, ulos deh, terpasangkan. Jadi, Mabel, Pak, berapa? Adong sipasahat hami, sipasahat hami, nami. Amang parmusik nami. Baen hamu jo tondi-tondingku. Tondi-tondi nami do didokkon. suda.